kan dothlennak caan hi hung sau cuahmah i keimah pumpak in a lung a dong bal lomi ka si. Ka lung hi a dong bal lo, kan ralkap hnu an tolh ti mi tampi an thachiat zongah, cu kan cak ṭhan te ko lai, kan ṭhawng ṭhan te ko lai, kanmah nih kan det ṭhan te ko hna lai ti hi a lung a sau peng mi ka si. Le atu lio kan dirhmun ah hin a chung tein ka thachiatmi pakhat te tu cu ramleng phaisa thazaang in kan ralkap a dirkamhtu hna tu hi thachiatnak fakpi nan nei in kan hmu hna. Ramleng lei tu hi derthawm le ramchung lei ah hin a taktak ti cun, kan thinlung a ṭhawng ngai ko, kan thinlung a cak ngai ko. Atu le bang, Thantlang ah mati hin ralhrang thazaang hi van chap cuahmah ko zongah hin, mi cheukhat nunau hna cu an thachia ngai, an ning zong hi a ṭi ngai, an thin a phang ngai ko nain, tihin cun a si peng lai lo i, anmah zong cu kan ṭhawl khawh hna caan le kan tei hna caan um ve te ko la timi hi kan ruat. Amah belte tu cu a hrampi taktak cu raltuk kan timi hi phaisa thazaang lengmang a taktak cu ramleng hi nan rak biapi. Ramchung kan cawl ve ko kan timi hna cu zeihmanh chim a tlakmi si lo. Le atu ah a rak kan zohtu vialte nih, kan thinlung put seh law tiah ka duh bikmi cu a ṭha cem hnga ka timi cu a thar in, a thar in kan thazaang kan chuah a hau ko. A thar in kan i biatak ṭhan a hau. A hramthawk ah van kir ta ning law, 2022 hrawnghrang dothlennak kan van thawk ka ah khan CDF hi tampi an rak um. Tampi an rak um i kha lio caan ah khan kan hawinu kan hawipa zong ralkap rian an ṭuan cio ko tiin thinlung fahnak kan ram caah, kan ram kongah ngaihchiat lungfahnak taktak tel loin kan hawinu kan hawipa an i tel cio ko tiin ai thawh ve sawhmi tampi an um. Cun, uniform van i hruk i, Central ah uniform van i hruk i ralkap a si ve timi ka thei hna seh ti Central ah a ṭuanmi tampi an rak um. Le kha vialte kha an tlau dih cang tu ahcun Central in cucun kan hawinu kan hawipa nih an ṭuan cio ti tlangrian thawh ai thawhmi kha an tlau dih cang i atu ah kan ralkap a tangmi taktak hi fingril i van ril i a fang ṭha taktak a tangmi khi an si. Atu i a tangmi hi ka hmuh ning ahcun zumhtlak bak an si. Ram daw taktak, miphun daw taktak hi a tangmi an si. Le tuan lio ah ur er ti van cawlcangh lio hmanh ah kha tluk in thazaang nan rak chuah va si kaw, atu a biapit tuk lio caan le kan ralkap thinlung dih umnak in nunnak pek in an ṭuan cuahmah i, harsa ngai in a lamkip in, ramleng in bawmhchanhnak thazaang a ṭum thluahmah ti kan theih tikah hin a bing te le ten ziah kan um ṭung ma hi tuan deuh tu ah khan, rak daithlan zongah daithlan i atu lei sang ah hin i biatak caan pei si hi, thazaang chuah caan pei si hi, thazaang chuah a herh lio cem lio caan i kan thazaang a dermi tu hi, Lailei ah ummi upa khuaruat deuh kan timi hna an thinlung tha a chiatnak cu hika zawn te hi si. Atu lei sang tu a ṭhawn kan hau i, cah deuh kan hau i, chaw le va in siseh, dirkamhnak in tei kan rial tu hi a biapit ṭung ti hi, Lailei ah ummi upa hna nih kan ruah ning le an ruah ning kha a rak si diam le a bing te le ten kan um ka timi kha tuan deuh i ur er ti i ram dawtnak taktak, ram kongah thinlung fahnak taktak nei lem loin rak cawl lio tu ah khan phaisa thazaang kan rak ṭha ngai. Asinain kha vialte an van loh tlau i ram a dawtu taktak le tai a rial taktakmi lawng an tanmi sungah kan daithlan hi a ṭhat ṭung lo ti hi keimah pumpak zong nih ka hmuh ning si ti kha van chim ka duh. Cun CDF hi mi tampi nih zei ah an rel lo, zei ah an rel lo i kan Chinram teinak taktak le kan Chinram nih zalonnak kan hmuhnak taktak ding ahhin cun hmunkhat te ah i fonh dih kha cu a ṭha tuk, a ṭha taktak kha si. Khanak i a ṭhami cu um lo. Asinain hmailei ah cun atu tangmi hi a fonh zong an i fonh te lai ti zong kan zum. Asinain atu te ahhin cun an i fonh ve rih lo bantukin Thantlang peng kan himnak ding le kan hna a ngamnak, lo kan thlawh i thing kan phurh i zan ah mitku thawh te kan ih khawhnak taktak hi Thantlang CDF hi an si bak. Anmah nih an kan kilven, anmah nih an kan humhak tikah hin hnangam tein zan ah mitku thawh tein kan it kho i kan it ngam i Thantlang peng a himnak le Thantlang peng chungah ummi nu le pa vialte, tarnu tarpa vialte, sirem te lo kan thlawh khawh i thing kan phurh khawhnak hi a taktak cu anmah hi an si. Cucaah cun mi tampi nih CDF hi um, CDF um hi zeidah san a tlai ti bantuk hi hmurka hi um ngai. Ramleng lei nan hmurka zong tampi kan theihmi um le tikhan cun a si awk a si rih lo. Hmailei ah cun an fonh te ko lai nain atu lio caan te le bang ahhin cun Thantlang kiangkap lawng hmanh si loin Thantlang peng dihlak kan thin a phang dih, kan lungre a thei dih lio ahhin biatak deuh tein CDF hi thazaang kan pek i thazaang a thar in kan chuah hi a hau ko timi hi hika lei ah ummi kan si caah mah kha fiang tein kan hmuh khawhmi si le hi cu biatak deuh in CDF tu hi tha van pek i kan rampi a luatnak ding kha van si rih loin Thantlang peng ah a ummi, lungrethei i ummi, thinphang thlalau i ummi, zan ah mitku sirem in a um kho lomi caah a kan kilvengtu le a kan rungvengtu an si caah hin hnuchit awk an ṭha hrimhrim lo. Kan boruak kan dirhmun kha tlawmpal te ka van chim ve la le mah he pehtlai zong khan na rung he zong hi tlawmpal te ai san ngaimi kha si le. Vei khe kan hnulei thla, vei ah khan June thla ni 5 in khin, vei khe Hakha lei in khin Kawl ralkap nih sitcawng an van ṭhu le. Mah khin atu Hakha le Thantlang kal ah khin kanmah CNA le CDF tein i bawm in lungrual tein i bawm in kan doh, kan i kahnak tlawmpal zeimawzat a chuak, asina ve tu in kan dirhmun nih a pek la, a pe lo, a pe lo le duhsah in kan so, kan so le Thantlang kha chung in lut kho, Falam deng si, Hakha in sitcawng van ṭhumi kha. Cun Hakha Thantlang kha chung in lut le Thantlang kha chung zong ah dai lo in i kah peng kha si, sitcawng kha a kah, a kan nam peng, i kah peng kha si le. Vei tiang khe July ni 14 tiang khe cat lo tein ni chiar khe i kah peng khe si le. July ni 14 tu in khin zeimawzat he a van dai. A van dai natein atu tiang khe a dai kan ti ko natein atu tiang khe amah Kawl ralhrang nih khin drone lei in siseh, cun letnatci te mi khe tu in khin si tu khi a kan kah peng rih. Le mi khe dirhmun te khe a dai kan ti ko bu tein, a fawinak cun ke lei in cun a dai natein cung lei hi cu a dai lo ti khan khi si. Le mi khi dirhmun khi si le. Cun mi hi dirhmun ah hin zei ruangah dah Thantlang in hin, Hakha in hin Thantlang atu tiang ah hin thla hnih deng hi ta ko si law. Mah hin a fawinak hei chim ko ah cu kan duty puan, kan umnak puan he zeimawzat hi cu tam ngai hi a kan chuh ti khan khi si. Le mi khi si tikah zei ruangah dah mi hi thla hnih chungah hin mi hi tluk in a kan tei khawh ti si ahcun a dih kah an drone kha si. An drone kha si tikah annih nih le drone khi amah suicide an tim, FPV zong an hman, suicide FPV an hman, cun drone a nganmi an hman, kin kho an nei. Cun a cung lei in letnatci nih van kah. Le mah kha si tikah kan dirhmun nih khin a pe lo. Le kannih lei nih khan le drone kha kan nei ve lo, le kan hmang kho ve lo, kan hman khawh ve lo tikah an drone thlaknak zong khoikan thla drone rak kai ti zong kan theih ko, khoikan dah letnaci rak kah ti zong kan theih, khoikan dah 107 te pawl zong khoikan dah a van kah ti kan theih ko, kan theih ko bu in kannih nih amah a van kahnak pawl kha kan tuah khawh ve lo ta, hnohsat kan pek khawh ve lo ruangah khin zalong tukin drone te pawl a hman khawh tikah tu tiang a phuinak in cun mi hi chung ah hin, thla hnih chung ah hin zeimawzat duty puan hi a kan lak khawhnak kha si ti te zong kha van chim ka duh le kanmah le mah lio ah hin kanmah le nih amah drone an hman khawh bantuk tein khin drone khi hmang kho ve uh sala cu atu tiangah hin Thantlang kha chu, Thantlang i atu kan duty puan pawl zong siseh, Hakha le Thantlang kar zong khi a kan phoh hnga lo. Le mi khi dirhmun te khi si. Le atu lio, atu ten, atu hnu i raltuknak ah hin cun ke lawng hin cun zeitam hmanh an si kho lo. Kannih nih le letnaci nih le kan nei fawn, letnaci nih hin le amah bantuk kan hmang kho fawn lo. Mi khi si tikah annih kan a bochanmi cu drone hi si le annih zong nih atu ten nih an a bochan bakmi cu drone khi si. Hei chim ko ah khin cun drone a ra le kin ṭhoh kan timi a ra le minung a kan ngiat le makha kahnak zong kha kan nei lo. Makha drone kan hnohsiat khawh lo tikah meter 100 cung in khin a kan, meter a cunglei meter 100, 200 in khin a kan ngiat le ṭha tein kan umnak a kan ngiat le kan umnak pawl kha drone ngenmi van ra, drone ngenmi in 120 ah kan thlak, 81 ah kan thlak. Cun tlawmpal ah zeidah ra thiam pangka chungah kan um. Pangka chung kan um, inn chung te hna kan um. Mah ti kan um tikah drone a ngenmi nih a van thlakmi, a van phoh khawh lo, a van phoh khawh lonak kan um kan ti ko zong zeidah a van cang ṭhan ti si ahcun atu ka timi FPV pawl kha van ra i inn chung tiangah kan luh hnawh. Le makha si tikah drone kha ṭha tuk in le tam tuk in an duh ning pawn drone kha an hman khawh tikah tam tuk le ṭha tuk in an hman khawh tikah atu i kan duty puan te pawl zong khi, atu i kan duty puan kan sunghmi zong khi zeimawzat khi kan sunghnak si kan dirhmun nih anmah an hriamnam khi kan dirhmun nih a van a thei lo ruangah khin ti le mi khi te khi si te kha van chim ka duh cun mi khi si te kanmah nih khin mi khi bantuk in khin hmang kho ve uh sala cu Thantlang khi kan laknak a tuan ngai cang hnga. A hlan khi mi khi dirhmun te khi si le mah ca cun zeiti sungah tu lio i raltuknak ah hin cun hriamnam lawng ngah lo, meithal lawng in a ngah lo, ni pingia lei te, atu drone hi cu ni pingia lei si, drone zong hi a har hrim ko, drone a um lawng lawng ah hin raltei, vei khi, ralteinak 100 ah 100 a si lo kan ti ko, a si lo na tein 100 ah hin 90, 80, 70, 80 hi cu drone um lo ah hin cun raltei hi cu a fawi lo dirhmun khi si, atu lio dirhmun ah hin cun mu. Le, ma khi si caah khin zeiti si zong a drone hi cu rak kan bawm kho le cu kan ral zong a ṭha hnga le ral zong hi kan tei deuh ko hna ti kha van chim ka van duh. Cun atu i kan dirhmun khi atu kan van chim bangin khan zeimawzat cu duty puan kan sung na tein thachiat ding um lo. Atu khi CNA le CDF i bawm in lungrual tein atu khi kan doh cuahmah lio, kan kham cuahmah lio hna si ko. Veilei zongah Thantlang lei, khatte lei ummi zong nih zeihmanh thachiat ding kha um lo. Cun atu ah khin online ah nai hrawng ah a van lar ngaimi cu CDF, CNA, CDF hi kan pek la, CNA hi dah kan pek la ti khi a van lar ngai le a van um ngai he te ko seh, nan van a buai ngai le mah i phaisa peknak nan van a buai kal ah khan zeimawzat khi a kan chuh dih le mah kha cu buai len duh hlah u, kei kha he duh ning ah khan cun CNA an ṭhawn si le CDF kan ral ṭha ve ko. CDF an ṭhawn si le CNA an zaangdam ve ko. Le kan a khat ko. Kan dohmi khi kan a khat ko. Le khoika nan pekchanh poh ah a ummi poh kha cu raltuknak ah kan hmanmi kha si ko le. Atu ka chim bang khan CNA a ṭhawn si ah khan cun CDF kan ral ṭha le kan bochan ve ko hna cu. Ka rawng ah khin, ralkap ah khin, ka rawng ah khin, ka rawng deuh ah khin ka van um le. Ka rawng ah khin, CNA nih khin, CDF khi a kan tlaihchan, kannih zong nih CNA hi kan bochan ve ko hna. Tamah te khin lungrual tein ka rawng ah khan lungrual tein kan kal ṭi peng ko. Sana be tu in, ramleng lei kan supporter hei ti a kan bawm than tu tu nih hin, zeimawzat khi tlawmpal te khi atu bantuk in van a veinak tuah CDF am kan pek lai CNA na timi khi a van um pah ca khan mi khi pawl ah khan cun nan lungbuai duh hlah u. CNA zong, CNA a ṭhawn si le CDF kan ral ṭha la, CDF a ṭhawn si le CNA an zaangdam la, le mah kha si ko, na khoika poh khi kan pahnih in kan ṭhawn hau timi te kha, kan pahnih in kan ṭhawn hau, kan pahnih kan ṭhawn lawnglawng ah hin, kan pahnih in kan ṭhawn lawnglawng ah hin, Thantlang, kan Thantlangpi siseh, kan Laitlangpi siseh, him la timi zong kha van chim chih ka duh le. Atu ah CDF nan um awk a si lo, CDF pengtlang CDF nan um awk si lo timi ramleng hun ta ti um. Cucun ramleng in kan pa le mifim tampi caṭialmi le biachimmi tampi kan van zoh tikah, ziahmah tihin thil a si awk si ṭung lo tiah Lailei nih kan ruahmi pakhat cu Thantlang hi luh awk a si ko, Falam bantuk in luh awk a si ko ti hi lungdonghnak bia tampi a um fawn. Le hi khuaruahhar ngai dingah kan ruahmi si, kan khuaruah zong harmi si. Kan ralkap nih hi tluk in nunnak zeizat dah an pek cang, zeitluk in dah an tuar an tem cang. Cucun Falam hna cu an va luh zong ah khin inn le lo a um cu aw, inn le lo kha amah ning tein a um cu. Kannih Thantlang hi Falam bantuk hin Falam nawl hi cawn i si lo, kan lut la va ti si lo, a zei khin dah kan luh hnga, zeitik khin dah a va si hnga ti zong hi kan ruah chih pah hnga lo maw aw? Kan pa le mifim tampi zeitin dah khua an ruah hnga ti zong hi ruah lo awk a ṭha lo. Le tikhan kan um e, kannih Thantlang peng le bang cu tu lio cu a linsa cemmi le a biapi cemmi kan si tikah hin zenkuan cawknak a si, atu ah kan van au chan, durung cawknak a si, eidin a si, daithlan awk a ṭha bak lo, daithlan awk ṭha bak lo. Atu hi Thantlang peng hi a him lo sual a si ahcun, a him lo sual khuate an kan cawk dih sual a si ahhin cun, ramleng lei nan mawh a si la ti hi ve. Nanmah zong nih kanmah mawh si ti kha uan khan ding si ko. Cun kanmah lei zong nih ramleng lei nih a biapit tuk lio caan ah an daithlan ruangah CDF zong a um awk a si lo, hi tluk in mipi kan himnak dingah a kan veng cuahmah mi le a kan kham cuahmah mi, zeirel lo bantuk in le phaisa zong thawh duh lo ti bantuk ruangah hin an kan cawk dih si, an kan cawk te lai i nan i ngaichih te la, ramleng lei kha nan i ngaichih hrimhrim te lai. Atu hi a caan lio a si le, biatak deuh tein thazaang kan chuah i kan ṭan a hau ko. Cun khuate kip ah Thantlang ralzam tampi kan nei cio hna, nei cio hna. Voi hnih le voi thum va zam ding kha zeitluk in dah a va har. Voi khat an zam vial hmanh hi, voi khat khua cio an van kan fuh i an ṭhut dir ning hmanh hi zaangfak khuaruah tam khi a si cu. Kha pin i thawh ṭhan i ka dang ah va zam ṭhan ding dirhmun hi khanak khan cun a tawinak khuaruah cun nun lo lawlaw hmanh kha a ṭha deuh ti awk tlak dirhmun khi a phan ding kan si. Cucaah cun atu lio Lailei kan dirhmun hi a sawhsawh in kan ruat hrimhrim hlah uh, a sawhsawh in kan ruat hlah uh. Fak deuh le thuk deuh in van kan tuak piak uh law, kan ralkap nih cun kham ding le mipi kan himnak ding a veng ding ready an si ko. Ready bak an si ko nain an hnulei in din le ei seh a herhmi thilri kong chamhbauter lo hi ramchung ramleng mipi kan rian hrimhrim si ko timi kha. Se kan CDF Thantlang kan rak a thawknak hi van chim ko si ah khan cun 2021 in hin sela. La, 2021 ah hin kan pu kan pa le kan pa le sami CNA he hin CDF hi zeitin bia na ruah hi, kei fiang ka thei lo ruang cu 2021 kan rak a thawk ka lio ah hin kei hi tata ka rak sela. Tata nih khan cun mi khite tiang kha cu kan rak thei kho lo. Phone ah hi chim ko ah cun mu zei pawl dah na ruah le zeitin dah an timi cu kan thei kho lo le a sana be tu in mah lio i a kan chimmi cu a kan beimi cu zeidah mah lio kan theih ko mi zeidah si ti si ahcun 2021 lio training rak kai lio ah hin a kan timi cu va kal uh law, nanmah tein CDF va dirh ko timi kha cu a kan ti ti kha si ko. Lamah ruangah CDF cu kan dirmi kha si. A pakhatnak cun a pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun mah lio a rak kan ti bakmi cu a pahnihnak ah pumpunling tein chim ko ahcun te a kan timi cu ram a daih tik tu ah, dothlennak a dih tik tu ah hin kan hriamnam kan vei he CNA sinah ap te ding ti kha makha a kan timi kha si ko. 2021 lio i atu ka chim bang kha mah lio ah tata ka sala zeidang bia na ruahmi kha cu pakhat man ka thei ve lo mu. Mah lio i CDF kan pa le zong, CDF kan pu le zong nih siseh, mah lio a rak kan timi cu makha si ko le. Makha si ko caah CDF kan i timh, CDF nih kan dir hnawh channak si, CDF nih kan i timhmi cu dothlennak a dih hlan lo kan dir la ti kha si ko. Mihi ralkap kan tei hlan lo hi kan dir la ti kha si ko le, kan tei hlan lo kha cu a fawinak cun CNA a vai fonh timi kha cu kan fonh theng lai hi cu ka zum lo le, kan fonh lem la lo, makha piatte hei chim ko ah khan cu mu le. Natein zeidah si ti si ahcun kan ṭhawn khawhnak ding caah kan ti le tu zong cu CNA ah vai fonh theng si loin MOD kan ti le, MOD ah doko zeitin ral tuknak kan ṭhawn ko la timi kan ti le, MOD kan timi ah doko atu zong kan fun cuahmah lio si ko cu. Le a CNA ta theng khi kan timi si lo, a CDF ta theng khi kan timi kha si lo le, kan fun khawhnak ding ca kan hei ti le, MOD kan timi ah cun te cun, zong kan fun cuahmah lio kha si ko le. A fawinak an cun a hei ti ko ah khan cun, le cun CDF kan rak dirhnak a ruang zong kannih cu defense kan si, kakuayi kan si tikah atu ah khin a ngaingai ko ha, a ngaingai ko hei ti ko si ah khan cun CNA cu an a pha zo bak ve lo cu hei tuak ko ah cun mu. An a pha zo bak ve lo tikah atu i Thantlang peng mipi an himnak ding ca himi vialte atu tiang 2021 in atu tiang i biatak tein ai hmaithlakmi Thantlang, ai hmaithlakmi cu CDF Thantlang dawh kan si ko cu. Le CDF Thantlang hi CNA khan kan he fonh u, tu kan he fonh u selaw, 100 ah 100 kan fonh kho la mu mu. A ruang cu CDF kan rak dirh hnawhchannak a ruang zong cu zeidah a si ti si ahcun, atu a Laimi cu mi harsa kan si, lo thlo kan si, rianṭuan kan si. Mah kha si tikah CDF kan rak dirh hnawhchannak a ruang zong cu dothlennak nih le tuah a duh ve ṭung. Innchungkhar dirhmun nih le pe lo, innchungkhar nih le harsa an si ṭung, mah kha si tikah cavorh lei in dothlennak tuah in cakeh lei in chungkhar pawcawmnak ah tiin dakaw CDF kan rak dirh chun, kan rak dirh hnawhnak si cu. Le CDF hi zeidah kan si ti si ahcun, kannih cu ralram kan kal hman, ralram kan kal le kan atu, kan rak kir, kan rak kir le kan kir caan ah kan innchungkhar ah rian kan bawm hna cu. Kan kam khat leng kan pawcawmnak kan kawl rih cu CDF hi. A fawinak an cun CNA cu an National Army an si tikah rampi i ralkap a vei, a fawinak amyotha tatmadaw pakhat an si ve tikah mikhi tiang tiang in khin khun an ngah lo cu. Le mikhi si te kannih tu kha cu atu bana biak nih tu cu stipend, lapkip timi stipend ti pawl kan a pe kho lo, kan a pek khawh lo tikah kan tlung le ral kan tu le, ral kan tu le kan tlung, ral kan tuknak an kan tlung le kan tlun cangka in khua lei ah innchungkhar pawcawmnak caah khua lei ah lo kan thlo, lei kan nawng, rian kan ṭuan rih cu, innchungkhar pawcawmnak kan kawl rih cu. Le mikhi pawl si tikah atu bantuk in Nation Army simi CNA ah khin vai a fonh ti tikah khin 100 ah 100 kan a fonh kho lo fiang ko mi cu mu. Le mikhi si tikah kan a fonh khawh lo ah khan cun zeitindah mah hi amah CNA lawng nih hin mihi veipi hi, mihi Thantlang pengpi si, mihi Laitlangpi ṭau an la kho la maw? Mah zong kha tuak ngai hau. Le mikhi caah cun zeiti si zong ah kan veinak ding si ah khan cun kan ti le CDF hi tihin kan ummi kha si le. CDF hi cu hi hnu pin lei zong ah siseh ti dothlennak kan tei hlan lo thung hi cu CDF hi cu kan tihin, a fawinak an cun tihin kanmah le kan si khawh tawk tein nunnak piak in kanmah le kan si khawh tawk te kan i zuam ko la ti kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ummi cu CDF kan si bu in, CDF kan si kan ti ko, kan ti le CDF kan si bu in mah vialte nih nunnak kan pek ve cang. Mah vialte nunnak kan pek ve cang tikah kan CDF timi kan phiah awk zong kha a ṭha lo. Mah vialte nih CDF min tein nunnak pemi a tampi kan um ve cang tikah mihi vialte zong hi CDF min tein an phu kan hlam ṭhan hna hau, kan tei ṭhan hna hau. CDF min tein kan rak a thawkmi si tikah CDF min tein ka teinak kan hmuh ṭhan ka si a hau ti khi keimah cun ka hei hmuh le mikhi si le, zeiti si zong ah atu kan chimmi kha si ko, CDF CNA ti khi kan a khat dih ko. Ral kan tu ṭi ko, amah zong na CNA a ṭhawn si le CDF kan ral ṭha ve la. CDF a ṭhawn si le CNA a zaangdam ve la, mah kha si ko le. I fonh timi tu kha cu, amah CNA a vai fonh dih timi tu kha cu, atu lio i Lai lei i kan dirhmun ah khan atu bana bia CNA pakhat hna khi, nihlawh hna khi, atu i innchungkhar pawcawmnak zoh kho lo, vei tiang in khin ṭha tein cun, amah lei i veinak khi van um ve sela cu, zeimaw khi ruahnak ruah awk zong hei um hnga. Cun atu lio van zoh ko si ah khan cun, CNA kan pa le zong khi, CNA ei an dirhmun khi van zoh ko si ah khan cun, atu tiang ah cun van a fonh ding ti ko zong ah khin kan zum ngam bak hna lo. A fawinak cun raltuknak lei kan ta lo mu, raltuknak lei cu an ṭha bak, kan bochan bak hna nain ukhruainak lei ah khin ca ngaingai cun kan zum ngam ve hna lo cu atu tiang ah khin mu, amah le amah hmanh khi ti khin a fawinak cun tlawmpal amah le amah hmanh khi atu an dirhmun khi cu mikhi si ko, kan hei theih dihmi khi si ko le, le mikhi dirhmun si caan kan ruah chinnak hna si sual hnga maw ti zong khi kam khat lei in cun ruah ngai haumi khi si. Le mikhi dirhmun te khi kan si le mah ta cun, zeiti si zong ah CDF cu a dir hau ti lo ah CDF cu a nan ti ko zong ah khan CDF kha cu kan tei hlan lo kha cu kan dir ko la timi te kha tei lei i, CNA lei hi ta ko seh, CDF kan zum hna lo ka timi te kha Makha tlawmpal te a van vei pah le ka hei chim duhmi cu vei khi si. A ruang cu amah he kan umpi peng tikah khin kan theih ve mi cu zeidah si cun raltuknak lei ka ta bak lo mu ka ti ko mi cu raltuknak lei ahcun kan bochan bak hna, kan i bochan bak natein a fawinak cu amah he umti peng mi kan si tikah amah le amah an hruainak te khi amah le mihi dirhmun sami hmanh mihi tluk an si ahhin cun kanmah hi van kal chin uh selaw minung van tam uh selaw zeitindah kan duh ala timi te khi mi khi te hi ka chim duhmi kha si mu. Le mi khi si tikah mi khi hna si kan simpit lo ah khan cun kan vaivuanh chinnak sang hnga maw, kan der chinnak sang hnga maw ti kha makha te ka van chim duhmi kha si. Cun donghnak a van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun, sakau tu lio ahcun dothlennak a CNA zong siseh, kanmah CDF zong siseh, dothlennak tuah veve mi kan si. Le mah bel tu cu kan tuahnak le kan tuah dan khi tlawmpal te kha ai dang mi cu zeidah si ti si ahcun, nih CNA cu Laitlang huappin te, Laitlang huappin atu le bang cun mah i khe a fawinak cun Laitlang huappin tuahmi an si, kannih Thantlang cu kanmah a fawinak cun Thantlang peng humhimnak ding caah makhi usa pek in a tuahmi kan si. Le makhi si tikah a fiang komi cu CDF Thantlang a ṭhawn lo si ah khan cun Thantlang peng a him ah lo ti kha cu, makha cu Thantlang peng cun mipi nih cun rak kan theih piak aw ti kha ka chim ka duhmi kha si. CNA a ṭhawn ko hmanh ah, CNA a ṭhawn, CDF Thantlang a ṭhawn ve lo si ah hin cun kan Thantlang pengpi a him ah lo timi kha makha te kha pakhatnak ah van thei uh ti kha ka van chim ka van duhmi si. Cun a pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun atu lio raltuknak ahcun a biapi bikmi cu drone hi si ko caah hin drone hi, atu i drone lei hi kan ṭhawn lo bak a si ah khan cun CDF Thantlang hi zeitluk hmanh a minung tam uh selaw, zeitluk hmanh in kan hriam a bei hmanh uh selaw, kan ral va ṭha hmanh selaw, zei kan ti la, khi ral kan tuknak ah khin drone hi a um lo si ah khan cun 100 ah khi a hmur a nei tuk la lo ti kha nan chim ka duhmi cu a fawinak in cun drone he ral kan tuk si ah cun 100 ah 100 kan tei la tinak si lo, 100 ah 60, 70 hi cu hmur a nei deuh la ti kha nan chim ka duhmi si. Mah ca cun zeiti si zongah drone hi cu a biapi bakmi si, kan a bochan bakmi si. Atu ah khin a fawinak in cun kanmah cio zong nih khin Kawl ralkap ah khin Kawl ralkap i an hriamnam ah khan zeidah kan ti cem ti si atu ah cun an fighter te pawl, an jet fighter te pawl, vanlawng pawl nak in khin atu khi drone hi kan ṭih deuhmi khi si. A ruang cu fighter cu a ral a puan a ṭhauh le a ral a kah tawp le mah in khan vawlei i, vawlei tang kan um si ve ahcun kan him. Asinain tun an drone tu khu cu a ral le ṭha tein camera i ṭha tein a kan ngiat le a dawi in a kan dawi le khoika vawlei khor chung kan um zongah kan umnak khor kha thlak khawh le mi khi pawl si caah khin atu khi kanmah zong nih kan ṭih bikmi cu, kan ṭih cemmi cu anmah i an letnak ci te pawl, an fighter te pawl nak an drone khi si. Le ka hei chim duh zeitluk in dah drone hmuar a neih timi kha ka chim duhmi kha si. Le hi ca cun CDF Thantlang zong nih hin cun CDF Thantlang cu kan tuan deuh zongah ka hin kan u le zong nih kan pa le zong nih an van chim cangmi CDF Thantlang cu Pathian nih a kan dawt le drone lei ah hin cun atu tiang ah hin cun bochanmi kan si. Atu tiang ah cun drone lei hin cun khi a bochan ngaimi kan van si tikah hin drone khi hmual nei tein a hmang kho cemmi kan si ti ko ah hin cun ka palh la lo. Le mi khi dirhmun si te khan drone hi kan neih i ṭha tein Kawl ralkap i an hman khawh bantuk tein drone hi tam deuh tein, zalong tein, duhning tein kan hman khawh ve si ah khan cun kan ral tuknak ah hin zeimawzat cu hma kal lai i Thantlang peng kan himnak ding, ral kan tuknak kan tei si ah cun kan Thantlang pengpi zong kha kan himnak ding kha si ko ti kha mah kha van chim ka duhmi si. Donghnak bik ah van chim ka duhmi zeiti si zongah kan lawm tuk. 2021 in atu tiang nanmah thawngin kan kal kho, nanmah thawngin kan ṭhu kan dir, rawl kan ei kho, ral kan tu kho. Asinain ve tu in kan tei rih lo. Kan tei rih lo caah hin mi hi tluk in kan a pumpe ko natein kan tei rih lo caah hin mi hinnak in kan a pek a hau ti khi mi khi te khi van kan ruah piak u law ti kha ka duh. Cun a fawinak in cun kan thin, kanmah ralkap nih hin cun atu tiang cun kan lung ti dong bak lo. Kan thinlung nih hin cun kan tei tuk ko rih hna atu tiang ah hin cun. Asinain ve tu in kan hriamnam te tu hi mi hinnak hin van ṭha deuh selaw cu kan thinlung zong nih kan tei hna la, kan hriamnam zong kan tei hna la timi te kha mah kha te kha donghnak bik te ah biacah le van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm.